Pilot bey, hangi uçağı kullanıyorsunuz? Bu uçağı kullanıyorum. Bu uçağın adı Türk yolları bunu. Hava Türk Yolları. Evet. Mavi hava Türk yolları. Yani Anadolu Jet o zaman. Evet. Mavi orucu. Sarı olan hangisi? Sarı mı? Hı, Pegasus. Pegasus. Kırmızı olan? Kırmızı mı? Hı. O da hava Türk yolları. Hava. Evet. Bu da hava Türk. Yolcularımıza söyler misin ne yapmaları gerekiyor? Sandviç. Hayır. Ondan önce ne yapmaları gerekiyor? Ondan mı? Uçak kalkmadan önce ne yapmamız gerekiyor? Fiş. Uçak kalkmadan mı? Evet. Önce su. Kemerlerimizi takıyoruz. Evet.